בישראל בעיר הקודש נתיבות היה צדיק קדוש ובעל זכות אבות ובישראל אבו חציר רצח שמו סדנה בבסלי תורש טוב לעמו בעל מופת היה ניסים רבים עשה פתר כל בעיה בריאות ופרנסה ברח ועקרות בזרע קיימה וגם חולים רבים ברפואה שלמה בבא סאלי האבא מתפלל ניסים רבים עשה לכל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל יא בבא סאלי על כל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל ניסים רבים עשה לכל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל יא בבא סאלי על כל עם ישראל מוצפים רבים זכו לראות של בבא סאלי מחולל הנפלאות ובידו היה מטה האלוקים ותפילתו הייתה בוקעת שחקים כעת בכל שנה ביום דלת בשבט באים להילולה מצפת ועד אלת וגברים נשים גם תף ועוללים על ציונו של הקדוש מתפללים בבא סאלי האבא מתפלל ניסים רבים עשה לכל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל יא בבא סאלי על כל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל ניסים רבים עשה לכל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל יא בבא סאלי על כל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל ניסים רבים עשה לכל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל יא בבא סאלי על כל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל ניסים רבים עשה לכל עם ישראל בבא סאלי האבא מתפלל יא בבא סאלי על כל עם ישראל יא בבא סאלי על כל עם ישראל